of selfishness. Ivesi endibonele into yoba kuyo yonke into endizayithetha namhlanje apha kulaa vesi yeshumi elinanye verse 11 ithi ndisomelele nanamhlanje kwanjengemini wandithumayo uMoses. Nale nto yobana ngaba ke ndithethe ngaloo vesi ndinakudiyabe andizanga kuwushumayela mhlawumbi abantu baza kulindela umntu ozawunyuka. So ndicela ze nindinqande xa ngathi ndiyayithi uthe awuzineka. Ndibonela into yobana ngaba ke if by default or by any chance ndingafikeleli incakasane ezintliziyweni zenu nonke, ndibonela ulinika i-theme yanamhlanje okanye umxholo othi be a living sacrifice. Ngayiguqula ke uyithethe ngendlela mhlawumbi ezawusondela kancinci kule nto bendithetha ndithi ndize the positive side of selfishness uthi I am a living sacrifice. Okwenene mna ngililo idini eliphilileyo. The writer of the book is anonymous. Umbhali wale ncwadi aziwa. By trial and error, scholars zixelela into yobana ngaba uJoshua is only a principal character, or rather I must say the main actor apha encwadini. Incwadi yona itself does not reveal the actual writer yayo, but scholars zigqiba kwinto ethi they eliminate Joshua to be the writer because the book on its own irekoda ngokufa kwakhe uJoshua phaa kusasahluko samashumi mabini anesine, chapter 24 verse 29 to 30. So therefore asikwazi ukuthi uJoshua was the writer of the book because he could never recorded that nothing Joshua found. So therefore siyam eliminate uJoshua ekubeni umbhali wale ncwadi. But we only believe that incwadi lena was compiled from different sources and the scrolls were archived in Israel. And ibook incwadi ngokwayo ayikhazona inyaka ibhalwe ngawo, but it is assumed that it was never written before unyaka 1000 before Christ. Ngoba the events as recordayo, they are not beyond elo xesha elo. But incwadi lena kaJoshua on its own, it has got its own theme. Umbhali asiphathela yona. Isivezela oba ifavor ibinikwe amaSirayeli ewanikwa uThixo was unmerited, or rather amaSirayeli ebengayideserve le favor. It was the grace abayinikwa uThixo. Yabona ke grace ubungozi bayo ngoba once uqhayise ngayo izakwenzakalisa, because inceba okanye grace, it is not something that you have worked for. It was presented to you. It is different from your salary, because you work for the whole month and then you get the salary that you deserve. But grace, one heart, grace, you don't deserve it. Meaning that wonke umuntu lapha
is here by the grace of the Lord. Therefore, le ncwadi lena umbhali uzama usibonisa oba amaSirayeli ngela xesha behamba entlango esinda kwinyoka ezinobuhlungu. They did not deserve that, but it was the grace of the Lord. Ebezile into yoba bafumane loo nto. I want that. Lentantsi unyuka. Kodwa eyona nto ndifuna siyibone apha, umbhalo wale ncwadi stresses a very important thing, that uThixo wawugcina umnqophiso wakhe kumaSirayeli. And the writer also reveals to us that there is a relationship between obedience and blessing. You will never be blessed if you are not obedient. Therefore, apha uThixo kule ncwadi uletha into zakhe kumaSirayeli, because the thing apha ayifunayo uThixo inye kuba amaSirayeli abe faithful kuThixo, abe faithful kuThixo. Results apha sikildas. The only thing that God wants from you is to be faithful to Him. Nanseka kuThixo ngamaxesha onke. Kodwa ngivumele ndise apha to the content of the verse. uCaleb apha uyawufletha. He looks back where he was coming from. Ngoba ibalulekile into yobana ngaba ngamaxesha onke uzijonge imvelaphi yakho uba usuka phi. Mbi umntu uzikildas othi xa igrace kaThixo imnike everything alibale ngabanye abantu. Yikade loo nto loyo. Be a living sacrifice. Or rather may say, I am a living sacrifice. The main idea asibhezela yona one heart lo mzabone is that God is faithful and all the time. Caleb Papa remembers that 45 years ago, Caleb Espanea umthumile Moses wathi hamba Caleb nalamadoda uyalihlola ilizwe elizawungena kulo. But when he comes back, wanika ingxelo ngoba ubalulekile umntu xa enikwa itask abuye nendlela. So these people that we have now, they come back and say, abantu bebepha ngabantu amakhulu, we will never penetrate ilizwe. But to Caleb, he remembered one thing, the grace of the Lord. Elathi ilwandle livaliwe, wakhupha intombi uMoses, wakhomba lafleka ilwandle, wanika indlela ethi, kodwa out of all things, God is able. Kamele ngolasekhaya ndizoshwa, noba imeko yakho ithini, but God is able to make you overcome that situation. Now Caleb is thinking that it was not by our power. And just have this joy in your case. Or the new beto. The Zota was killed us. Now remember Yako. Sufuna Fumula. That is the mistake. Leave everything to God. Because one God is able. Come and that's a card. Jamtano Caleb. Against synchronicity of Nyungu, but he's making a synchronicity naye. Uthi namandla ndandinawo now 40 years, 45 years ago, even though I'm 85 now. Ndisomelele namhlanje njengalamini ndandithunywe nguMoses kamele ngolasekhaya. There's nothing eyenzekileyo kuwe nongasokola uthini nolindeko yakho ingathini, but in the power that God has invested in you is a God.
But nevertheless, ukuzifune wena. Nanamhla ukuzifune. I have 3 points that I wish to talk about. No one will up by invitation. Let us get that straight one heart. No one is here by invitation. You know, when you're invited into a place, you need that. Long to say, I will carry. But I want you to tell you that you are not here by invitation. Be a living sacrifice. So, Tabakwas gives us coming in Marasekaya. Mochigo, you are selfish. Don't think of another person. Coming in Marasekaya. Think Alando. If it's Susan, what to Aina, if we shed Yako, Ufige, if Kopogil and Amen, we chop in the energy. No man laughing in a music, no one is a child. Not in the Yapina, than that way. Was acknowledged over. Tinaso no Nene, Nejala Pamwako, and no Beneveno, no one at this lack. Be selfish about your relationship with people. The first step to being a living sacrifice is to be selfish. Get relationship with people. Don't look about the next person. Come to the Marasekai. Even the timing. Even the timing. Know when to shine and when not to shine. It is because of they judge themselves according to his success. Only this does, sorry. I was saying it's young clerk. Who think of a Masiko? Who have shining land. As long as Pagapade. And as born is dust. But wait, if you are a star, wait for the sunset. For there it is your time to shine. So go shine about the second wago. Leave that person go up. Be a living sacrifice. Be a living sacrifice. And my second part towards being a living sacrifice is to remember where you come from. So figure out where here's the class. Snake background, he's a full layer. My name is Sugas Batwin. My name is Sugas. My name is Sugas. My name is Sugas. But remember where you come from. So figure linganism to what is Israel. Ubewena, ubewasted on Be a living sacrifice. Do not undermine other guilders. That's what I'm trying to say. Do not undermine other guilders. That is my second point. Paragumelani. And she goes to Kelsey. To pull up high kai. And next door, Kuko Dababi. Ababekamawe. When they competed. Guess those 100 women. They competed game marks. Uguya exporting. They competed the ball. But finally, Kaisa, who put it well and well, but became 7 next to me. But how else put well, or found 7 or 9, or Pangelas office, who put well, or Pangela, a contracting, or how else put well, or 10 him, or pin well, or 10 him, and next over well. The president of the remember where you come from. Remember where you come from. What take motor, who put well, who put well, every morning. I thought I got a camp. I better take a patanga. I'm on a city and where's the put well in there? What's your mean? He extended the book who I know, and I mean to go with our store. Where you put well, that's what I'm feeling. Man, don't cut us on the Paganio. What take more to put well? What Peter, I said, you will like it. What you will have to tell you more to where I'm not ready. And you move well over. Little you will like it. What happened for us, thirdly?
xa ndizawuyeka wayondikhayisela wathi sivela kwa-Home Affairs ndimlobolile andimbolekanga wakusebenza ubhutwelile wathi Thixo qala ngomntakwethu zonke izinto azidingayo ebomini menzele zona all what he sacrificed for menzele yona. Do not worry about me as long as in a relationship nawe ubhutwelile waliyebezi wajonge assets zakhe wafikisa ngolelo for the assets zakhe. Do not forget where you come from because that's where you draw strength. But successful emithandazo yamakhelwazi kodwa ngokunzima ugoduka uninike ikhelwazi noma i-10 rand. Remember where you come from. Remember where you come from. And my third part, be brave enough to face your force. Izinto ezivisileyo sufika jonge talent xa ufika kuso because ubungozi bakho, that's the weakest point. And uSathane assesses very well. Satan uyazazi zonke ii-points zethu, and on this time Satan uzakuza akubetheke ii-points zakho. Ndisomelele namhlanje zakwehla ke ngoku phana ekomani ndakhe ndayobukela amatshaya irabhi yamageza, udlala amageza asekomani kunye namageza asebhofolo. Ayedlala amageza yamandi le game. Ndanomdla ndabukela bathatha ibhola from the center from isikamafu yasilika lo mfo wasebhofolo solo wasekomani wayibamba ibhola lo mfo wabheka emgqeni. Xa efika emgqeni watsiba umga watsiba iqingo sabhideka uba lo mfo ubheka phi. Wangena phaa ku-R67 wabheka kweli cala lasebhofolo. Xa efika kwelo bala lasebhofolo walala ngesisu lo mfo wathi ndizokona kulaa ndawo zasityiwe kuyo. Be brave enough to face le ndawo wawuwe kuyo ngobusathana. Xa ungayifeyisiyo God usathana will challenge you ngale ndikwisayo. Do not look at the next person ngoba uzawubhideka yinjonge indawo obuwe kuyo. Look the face obuwe kuyo. Ubusathana bazalwane ukuyinga kentombi. Look at the girl and say, I have Jesus now. Come yenza zonke isitayilo naso, but I've got Jesus now. Iface indawo ekuyo. Indawo ekuyo iface because izaba kule ndawo ikwisayo. Kana ngengane yasekhaya yole David esithi isitherent manaso nokondile njalo. Inebona inhlobo yami. Kama ngengane kaSehova. Atakujonga imekeza yena uDavid wafika engathandwa England wakawujonga itebile kaThixo wathi kusendlini kaYehova apho ndiphilayo. Abantu bekola sekhaya yehla ke ngoku ndithanda izinyuka musa andifuna unyuka ke ngoku. You know phana eXesi ukho iplus elalikonwa libhule George. Phana kwakundoda yayisebenza phaa kwela plasi laseXesi. Kwela plasi indoda yayisemaqoqweni. Xa semaqoqweni wayolela wathi ze ndingaze xa ndibhubhile ndingcwatyele ngapha kweli plasi, ndifuna ungcwatyela phaa ngaphakathi. Wakhawuleza wabhubha ibhosi uGeorge yashiya unyanayo uJoe ukuba makabe yibhosi yeli plasi. Wabhubha utata umqoqwa uJoe wathi abantu belapha abamnyama banakela outside eplasini. Abantu baphana eXesi bathi yayiyo le ngwevu uzawusenzela ingxaki. Wathi ngoku ibhulu ndim kweli plasi wamnqabela ngaphandle. Isikhawula istori waporha utata wasemaqoqweni wamane efikela uGeorge ebusuku. uJoe wamane soyika wabheka kubambelani wathi laa ngwevu iyandifikela kho khabele ngolasekhaya bathi abambelani ndanditshilo. Wabheka emangwevini wafika indoda yasemangwevini
ihleli ngasebuhlanti itshaya uzalipholile itshaya uzalipholile wafika uJoe wathi ndinengxaki ndipokelwa yilangwevu khamele ngolasekhaya wathi bawo wasemangolvini no Joe ilula lento sukongingcwaba kodwa thatha icingo lengcwaba uliphose ngabo ukuze ingcwaba ibelophakathi sikinda sizulu lenza loo nto phezu kwentaba eKhalvari ngathi sikude ngathi kaThixo lasisondeza ngegrace kaThixo nakusathane kulwa stand firm and say Ndisomelele because I am a living sacrifice. Amen.